tuloy. Hindi, ito lang. Hindi mo pa kailangan mag ano. Sa 1 pa lang eh, medyo kaya, ay, may mabilis-bilis na yun. Stop. Yan. Anuin mo yung brake lagi. Okay, palit. Go. Stop. Go. Nakita mo nanginginig pag mabilis yung ano mo. Stop. Brake, neutral. Neutral o balik sa 1. Ganun lang para mabilisan. 1. Dito na. Birahin mo, ganyan. Sige. Bira. Clutch. Diyan pa. Birahin mo dyan. Dito, balik. Ayan. Tapos birahin mo pag ganun ulit. Dandan lang. Okay, bira. Diyan ka naman kumanan. Oh, balik. Oh, game, bira. Doon dapat sana para baka na naman. Atras, right, freno. Oh, reverse. Ganda. Clutch. Oh, brake. Pag tumingin ka kasi tatamaan yan ha bago ka bumira. O game. Tandaan ha. Bira. Clutch. Brake. O, sige pa, konti pa. Konti pa. Tandaan. Oh, sige pa, kaya pa. Sige, malayo pa. Oh. Okay na. Dahan-dahan. Sige. Bira kaliwa. Sige. Huwag ka magganto. Balik, kanan. Yan. Paano naman? Bilis-bilis na mo.
Tingin ka dyan sa guhit mo, parang malayo ka na oh. Ang laki dito oh. Dito makikita, kita mo dito? Hindi. Yan, kita mo? Hindi. Kumusta yung pasero namin? Masaya, Bobby.